Ada nang bulintangi. Ko mamaang na mga be-arek mamancuang putui. Indak nan tuo dari kako, indak nan cadiak dari mama. Nan mama bukan to cadiak ke manjua, bukan to gadang ke malendo, bukan to tinggi ke maimpo. Tapi nan mama kebenaran. Biar bodoh, biar pun tere, biar orang seso dak babantu. Kalau nyobana itu mama. Lah melawan angka den. Biasa melawan guru je pitua, melawan mama je kebenaran. Balerong Group Jakarta, pimpinan Yus Datuk Perpati mempersembahkan sebuah dialog adat dalam drama berjudul Di Simpang Duo, karya Yus Datuk Perpati dengan sutradara Yus Pilihan. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, wah. Ini tuo ka mama. Kasawa. Kau peso mak. Di dan lama peso daun. Lai tiba-tiba ka ba udah Mansur. Di mana kini? Tanjung Karang. Uniroi berapa orang anak? Lai jo ni Jambi. Lai. Mak. Iko lai yang bawakan mama ke sarung. Babaju bagai itu di dalam. Anta kok lai ke ketujuh tu di mama. Kok kasa katokan saya lalu mak. Awak lu mencari piti bana lai. Kok alu mencari piti? Di mang dia. Dia ke orang Jawa mituam tu yo. Penyogok dan yo. Kok dari ma ke tabi nyolah mak. Pakai selah. Rasa ki mama. Ada lai pakai. Jadilah mak. Sabananyo ambo kemariko selain daripada menamu ini tuh, ambo nak buka rundiangan seketik ya mama. Jole. Seko mak. Ambo akuilah kesalahan ambo ke mama. Ambo yolah babini saja rantau orang. Sedangkan ambo tidak mau pakai bagai pulang. Tapi ambo kawin sero bayi-bayi. Lain tidak salah langkah bagai itu. Jadi ambo minta maaf ke mama. Alah lah salah saya sinan saja tuh. Minta maaf. Pada kecek pandai mengecek. Nang kalamak diang saja. Kok lai dapat cara baik itu saja, luluak nagariko. Keberang mama jambo kebaap. Sia lain kau berang kemanakan kalau indak mama. Mama pisau tajam. Kemanakan bali ya ganti. Terserah ke mama. Siapa? Tantang waang babini indak ada orang namberang. Tapi sakit jantung den nang pabuek raso dilambai-lambai api. Tatano den bulang itiak jantan den turui ke langang urang. Indaklah malu sama lu nangko. Nan mabana malu nambo gungguang. Ambo ndak rabui rampe. Indak bini urang ambo larikan. Kok kawin nambo di kampung mungkin ndak ulu ambo menggadai. Tasando sawah dibanca. Keceang? Berani yang menyindia den? Kok den kaman jua kamang gadai sukuati den. Aden mamak di rumahku. Tapi mama menyeso. Bini yang tu nan cilako. Urang dak bahasa balimbago nang angkui ke nagariko. Tabuan ni nang patungke. Di Jawa kampung daerahnya mak. Di Juja sasok jurami. Urang bansawan, urang tepandang. Alun kabara bansawa. Alun nang tahu disalah. Kok Jawa mungkin bapaga piti. Tapi Minangkabau bapaga adat. Anggisi adat. Bagoyang limbago di nagari. Tapancang malu di mamaang. Kini nama janjang kawang tingke. Kama waang kepulang patang. Indah ang malu jorang kampung membuat biliak di rumah orang gaek dong sanak gadis menyimak tangga rumah. Di mang letakkan penyurang tu? Dilutui. Malang bana dia makan menakan. Tapi kami ndak kelamo mak. Singgah sabanta pulang ke kampung. Singgah keceang. Iko rumah tanggoang. Di siko tetagak pusakoang. Tapi indak lantai nang balabiah. Indak ada biliak nanumpang untuk orang lain. Alun kikih budi di negari koma. Urang berado kau janan lai bananyakan.
Sadangkan dagang sasik jalan ke kampung ko bamulia baharagokan. Kunun li keminakan. Kejam. Siapa? Besok pagi sebelum ayam berkukuak, gungguang bini yang jauh-jauh tinggalkan negara iko dan sampai. Ambo pai, mak. Tapi pai ambo indak terpaso berjalan ambo indak bausia. Lah jauh rantau ambo jalan namun kemanakan rajo ange alum panah di usia orang. Ada nang bulintangi. Ko mamaang na mengabe arek memancuang putui. Indak nan tua dari kako, indak nan cadiak dari mama. Nan mama bukan to cadiak ke manjua, bukan to gadang ke malendo, bukan to tinggi ke maimpo. Tapi nan mama kebenaran. Biar bodoh, biar pun tere, biar orang seso dak babanso. Kalau nyobana itu mama. Lah melawan angka den. Biasa melawan guru je pitua, melawan mama je kebenaran. Maafkan ambo. Bukan to ambo banci ke mama, tapi pendirian mama tu bana nan sumpah. Paelok lah lai sampai tagak. Lah maju negariko kini. Lah lamo awak merdeka. Iyalah maju, iyalah merdeka. Tapi jalan ndak kedianjak orang lalu cupa indak ketukar orang mengalih. Patah tumbuh hilang berganti, pusako bayi tujuh. Jalan ndak kedianjak. Tapi jalan tu kini bersimpang dua. Jalan rayo titian batu nang ditampuah. Bukan jalan lamo nan lah sama. Maso baputa musim batuka. Sekali aja gadang, sekali cara tak tinggal. Ndak tinan pasangnya tu buyuang. Nan caro awak, nan adat awak indak ketinggal. Tatitia indak kabarubah, tabari indak kehilang. Indak lakang dek paneh, indak laku ada hujan. Batu tu mak. Dianjak indak nyolaiwa, dibubui indak nyomati. Bungo plastik. Setan. Pada ndak tahu dipuluah. Barani yang mencameehkan karang buatan orang dahulu. Kadik kutuak kala mula hidupnya. Kalau cuiko pendirian mudo-mudo, alamat kakaram Minangkabau. Hilang Minang tinggal kabaunya, bagalau di tengah padang, patuit banama orang padang. Nambek maradang. Kalangi bana mamak menjamuan, nan adat tu keberubah juga. Indah ado nang kakak di dunia. Sadangkan basi li bakare. Apa lagi kebiasaan? Kalau orang tak namu biasa lagi ba. Pabiasa lah nak berubah orang, tapi jangan rubah-rubah. Tapi mak, kalau nang kawin campur indak dapet jambet. Mamak mencaliak selingkah Gunung Merapi tertumbuak pandangan di singgal. Kawin antara daerah ko lah musim kini. Indak saja jo Jawa. Jo Bugi, jo Makassar, jo Batak, jo Mandai Diang. Biar jo Cino, jo Belando. Asal kenamu sama namu lantak. Biarlah orang. Awak kini koma. Bagi orang awak di perantauan tidak menjadi masalah. Kadang-kadang, tapi jo maaf koma. Lama babini orang lain. Sipatu bagosokkan, makan bau nyikan, nasi batambuahkan. Sakuang disoknya orang gayang di tanggangnya dan sanaang di alaunya. Betul. Baju sampik yang disuaikan juga. Santano saranta orang awak pulang merantau. Lah kaba macam-macam orang Semandoi tapi. Batambah sumarak dalam kampung. Baru-baru mau Minangkabau. Indak bisa. Kadia usia orang awak. Alun kakalah 5 dek pandalu. Itu sekampung orang bermasukkan dari Jawa ke Sitiwang. Transmigrasi namanya. Kasih mamak ke berang. Itu ndak urusan den. Orang kini ndak perlu beradat lain mak. Ndak ada gunanya. Orang yang tak beradat aram tinggal di negariku. Karena tanah yang sabingka ayah yang setitiak rumput yang salai. Itu kepunyaan adat. Memang kadang-kadang adat tu perlu juga. Tapi memakai adat tu ndak ada gunanya lain. Seumpama ndak ada manfaatnya rumah bergonjong di zaman modern tu. Jadi kawarun tua rumah gadang pusakolamu tu. Jangan situ-sintuah perbuatan yang bukan cancang tarah bapak ang. Nanambo mukasui. Kagunonyo ndak memenuhi syarat hidup orang kini lain. Tandonyo masih memenuhi syarat. Kalian laki bini tebi rumbun di rumah tu. Ikolah mama. Indak menggarati jo kece ambo. Mengarati bana dan ketubah tu siapa? Coba kulilingi di Sumatera Barat agak 3 hari. Kantua-kantua pemerintah sampai ke Pelabuhan Noto dan hotel-hotel sudah alahnya bagonjong. Lape-lape ke Betawi konon kabarnya produksi presiden awak membeli rumah bagonjong sinan. Indakamencing ada berjalan. Itu bukan untuk rumah tinggal. Tapi kau peragokan ke orang lain sebagai lambang. Tandonyo barang rancak diperagokan ke orang lain. Bukan rancaknya saja nanti perambil orang sini mak. Tapi yang penting segi vitalitasnya dan daya guna menurut fungsi. Indak mengarati bagai dan coba sopes-sopes yang tu doh. Sehinggonya kalau indak ketujuh dan tinggal di Siko. Pai ke hotel ke Bukit Tinggi. Itu pun kalau pitih. Batanang cek mak. Walaupun kata mama sifat menurun.
Tapi kemanakan mamak ko telah urang gadang pulo. Tadanga di urang sagan awak. Cuba mamak tu kiakan pandangan dakok di kampungku. Urang kok ke membangun rumah baru, indak rumah gadang gajah maharam salanja kudo balari sepakik budak main bau lain katakan. Tapi rumah batu berdinding camin janjang tembok jarajak basi. Kalau ada jua orang membuat rumah batu jua, itu namanya kerajo orang pegarah atau kerajo orang kurang sehat. Sabananya mangku bangunan baru ndak tagak. Bukan de orang kurang akal, tapi tukang kini nang kurang ilmu. Tukang-tukang orang dahulu nan tak mengetahui alik sekarang tunggak, asyik kerajonya bisa dicari sampai kini. Tahan beratus tahun. Tukang kini sapan tu nama sekolah berumah-rumah. Tabalik. Kepandaian orang kini melebihi kepandaian jin dan memindahkan istana Ratu Balkis. Kini orang membuat mesin sekarang guguak dan tergantung di awang-awang. Palapa namanya mah. Apalagi menagakkan rumah. Sambil basiwa bisa tagak belerong 2 balai di atas bulan. Kalau lebar itu santiangnya, baai senyuruh macam angko membuat jambatan 3 bulan untuk. Itu jambatan batang karambia di Labuan Panjang tu kami buat ketika orang gayang gadis siswa. Oto gadang ditahannya. Iko menterjalan nulik dasun, bajajak roda pelaki. Bukan salah tukang, biaya nanti. Apabila mereka cukup, kalau kasih aja pelangkin tu masuk saku, apalagi sakunya saku jihin Nabi Sulaiman. Sulit mengecek ya mama. Pandangan basah, tentu ya sulit menagakkan. Mama akui atau indak, nan jaleh adat tu kini tinggal jadi pemenan. Kalau dulu zaman penjajah adat yo pakai kerana paralu dek bulan tu. Pangulu berkuasa kerana diumbuk-umbuk orang. Dianjung jo kato-kato. Kini lah berubah mak. Adat nambah sandi sarak basandi kitabullah dirubah ke Pancasila. Dua nan 3 lareh nan 2, kini lah 27 provinsi jumlahnya. Bateh ombak nambah dabu kasialang di garagahan, diragang dari Sabang sampai ke Maluku. Oh mamak katokan luko manawa bangkak mandama. Itu karajo doktor. Lantak pasupadan dianjak orang, urusan polisi. Orang nan nampak jinia muspida namanya. Di malah tak minyak mama. Pangulu peguno kalau hari-hari gadang atau penyonsong tamu dari pusat. Bapak kaya nih gagah-gagah, babarikan sama joansip ke ditonton orang banyak. Nggak begitu? Tutui mencungan yang 10 tahun. Baroyak jual rubun-rubunan lapanda yang mencaci adat. Tapi ambo tidak membuat-buat. Kenyataan. Ijan memurai itu. Kalau baik itu caronya dan kadukan uang kebakai inya atau perapatnya. Rancak mana? Ambo yo nak basuh mana aja beliau. Ambo pulang dulu. Alah, laka kiamat negari korangan. Kepada wangku-wangku ninyak mamak nang gadang basa batuah. Kepada wangku-wangku sajak pandai kami sajak di kampung lepeh kerantau. Sebagai anak muda mata, kami lah mengakuk barang nan barek, nan alun baban batu digaleh, yaitu mengacak adat Jotusaku. Bukan to kami ria adek takabua, bukan ceceh karena waka, bukan to gendiang karena kain. Taga ada utang kawa batin mencuba menanam mumbang di tanah tabiang kapanesan, untuk ang tumbuh salai daun ke sebuah orang di kalam. Indah ado mengkasih lain, indah ado itikat sumbang, barasiah kami tentang niat. Selain mengakeh dijo nan talamun, pado nyeluluah sio-sio biarnya tumbuh di balunan, nak baurek baka tunggang, nak babatang badahan rampak, baranti yang badaun rimbun nyawa bungo babuah labek kemungkinan urang sanagari. Alah kelaluan dunyangan kami, karena bagi kami angkatan muda kini, dia ulah musim tuka batuka ada idit campua bercampua. Lah tak kalau matu dek silau memandang rono matuari nan tadi dari juang barat. Adat Allah bertinggal kan libago bailang balanyukan gilo dirintang cahaya bulan palito nyalo bapadani. Padahal adat warisan lama barang mulia harago maha payuang panji idik di dunia kebesaran budaya Minangkabau. Tapi lamita ada umpamu. Pantun baringin menengah padang. Nan ureknya mau tak bumi, pucuaknya mau kia langit. Rimbun rampak di alam rayo, kayu sati tanam betuah tahan tapo pati tonggang. Joko ujan tampek bataduah panih kabakeh rang balinduang haluan dagang dari jauh sidoman kusapir lalu. Maka batang itulah yang kami panjat, rumpunnya lah kami pijak. Bapagui batang gadangnya batitih dahan nantarantang. Kami jambo ranti yang pangkat tangkai menjawek buah sedang ranum. Maka taradok kasih nantarancah batinanya. Tangan nantaresek pakai turun. Tantu
Mungkin urek tagaga pucuak tersintak dahan rata lalunya patah. Daun dan mudo koknya gugu atau goyang bungo sedang kambang segi siap usia baru laki. Rila aja maaf kami tuhun kabake orang punya adat. Salam ta'zim kami dahulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.